Sãn-biisi, sɩd bɩ zɩɩr émission getbã gilli d pʋʋsɩ lame sẽn be zĩig ninga ãn dũni wã wen-vɩɩsã a naasã fãa get émission wã reeg saban doogã gill pʋʋsem tɩ wakat la woto tɩ tõnd paam yãmba n na n dɩk koe zug ninga tõnd n leb n paam rũnã wã tɩ d pʋya ne taaba bɩ bãng tɩ rũnã tõnd sẽn dee neb ninsbã yaa naabã tigre tɩ d pʋʋsdba naabã tigre kibare. D kibar yaa noogo. N faa. D na n wudga zãn zãnd n kẽng pãngẽ tɩ n pʋʋs moog zug-soabã bãoo yaa tɩ bãmb yeelame tɩ b sõng b ne wubrã rɩl tõnd me ket n dɩkda bãmb gelemdã taasd burkĩn-bi wã fãa tɩ b sõng n sulgi tɩ Burkina Faso kell n gãand bãan wa zaam la rabɩtẽ. Faa y barka dille d sẽn na n pʋʋs ned ninga sẽn wa n na n yãagd d sosgã pʋkane yaa monsieur Mahama Nana, y kibare. Mba. Y soolem fãa. Ayo, alhamdulillah. Oh. Sãn-biisi bãng tɩ rũndã d koe zugã d na n goma neb nins b sẽn yɛgdb ne wiida yelle. Sãn-biisi, bõe ning sẽn kɩt d yãk yam n na n gom rẽ yel dũnã wã d gesame t'a sõora tara wʋsgr bala sẽn yɛgdb ne wiidi wã tɩ pa tũud soaya hal tɩ zu-loees mim be a pʋgẽ tɩ pa nana ye. Yaa rẽ tõnd me wã ne koe zugã tɩ d na pʋɩ tab yamã kɩɩsg ne kɩɩsg pʋgẽ bala rẽ sõngdame dɩ tõnd sʋkdame n gete rẽ yĩnga ne tõe n wa yɛgda wala sẽn to yɩɩda kom-biiba tõe n wa yɛgda ne wiida wotone bala tɩ b rogdbã pa mi n sɩda wala biiga yɛgd ne wiidã tɩ yãmb tẽed wa rogdb miyame mik b pa mi n sɩda. Tõnd sokra la wotone m sãn-biisi tɩ d na n sok naaba tigre la d sok monsieur Mahama Nana la d sok yãmba gɛtba tɩ d mim tɩ yãmb me rogenda la be tõnd me rogla ka pa tɩ d yek taaba tʋʋmdã n wat n sat ned fãa rɩka bũmbu tɩ tar yõod ne dɩ d me da kaane poor kom-biib ninsã la neb nins sẽn dɩk b yãmb me t'a yaa nug tʋʋmde hali tɩ b sɩd kibinda ne tɩ sakr wã. D pʋʋsa polis rãmbã me sẽn zoet n digd sẽn tʋmd tɩ pa zemsa. D pʋʋsa rogdbã me sẽn mib la sẽn pa mib fãa. D tagsdame ned fãa na rɩk bũmb d sõsgã pʋga naabã tigre d na n soka yãmb tagsgo. Yaa sɩda wẽnna wogl yõore. Amen. Tɩ rũnnã koe zugã yaa gom zug sẽn yaa burkĩnd gom zugu bala pakad fãa pakame tɩ kambã fo menga tõe n kẽnda n bala n kele fo sẽn kẽnd n kẽnda fo wat n na n yã yaa mõn tɩ yaa d kell n zoa fo yõorã zug masã bala fo me yaa leb n tɩ lʋɩ wa nan gur n tũng n vũ wã a zĩig tɩ ka mis yɛtge dell sã n yaa ne mam yetame tɩ roagdbã mi tɩ sõmbo bala kambã biisã wa seka tõe n paam mõn tɩ yaa n yɩke yiibã wã pa wa sã n ka tõog n yãk ligd kũm-bõng kẽong n tɩg n da mõn tɩ weelbr n kõ wala tɩg n da wees sẽn sakd yɩkr n kõ a na n yɩka ne bõe mõn tɩ yaa n yɩke yaa tara mõn tɩ la yɩkr wa bala bãmb miime tɩ sã ekol la yĩnga biis rãmb bɩ Burkina Faso n tõe n kẽng ekol sã n ekol la yĩnga tõe n dɩka la ne mobil n tɩg n siki la sã n tɩg n da mõn tɩ yaa wala 2 million 4 million n kõ biisã kẽng ekol a Wẽnnaam yĩnga baaba yeelame tɩ modg n yɩg sõama bala tɩ me sũur yaa noogo. Y barka ned fãa ne tagsgo monsieur Mahama Nana. Ya sɩda da n kʋsa kelgdba barka tɩ wa koe zugã sẽn wilg to-to la ninga wã d sɩd yẽme tɩ yʋʋmã noorã sẽn yɩ ne yɛgba wotone wã a wʋsgdame pipi tɩ b reng n sɩnge tɩ yaa zaadẽ wã sẽn digd sɩya wa sẽnega n wa long n kẽ wa sẽn digd rond-point de martyre waga 2000 ne zẽng zĩsã taab sẽn ka yɩ ne botoone d b le tara zɩɩme tɩ yaa b sẽn yãke tɩ yaa wa sẽn boond tɩ motocross rãmbã neb nins sẽn yãk b yam n dat n kẽ reem kãngã pʋgẽ wã tɩ be sãaba la masã wã mikame tɩ tʋʋm kãngã pʋgẽ wã a wata ne zu-loees wʋsg wʋsg wʋsg. La tõnd datame tɩ d mime tɩ zu-loees yẽ be be d na n wa zu-loeesã pʋgẽ la tõnd datame tɩ yãmb na n leke tɩ tõnd me bãng yãmb yalsgã zĩig nanda yãmb tagsg pʋgẽ bag la bãmb yeelame tɩ bii pa tõe n yɛgd ne weel fo t'a rogdbã pa mi mi tĩ toore mi toore naaba rogdbã pa mi. Tɩ rogdbã ka mi tɩɩr wa yɩgdame tɩ rogdbã ka mi tɩɩr ye tɩ bõe bala fo na n yẽ bii meng beene tɩ yɩgbã pʋgẽ wã a bee yɩgbã pʋgẽ yẽ meng n so yɩgba n yõgenda taaba n zãmsda taaba ne yõgba la menga ba wã meng yõg ka tar montɛɛr a ka tar a ba wã sẽn dog a yẽnd menga ka tar montɛɛr wa yaa wẽd zaa la a ba zoa wɛ. Tɩ biiga tar n be. A sẽn yɩ n tʋg n paam bãmb wã yaa sẽn tar n montɛ wã masã wã yaa tɩ yẽ tar sũ-keelmã la yɩgba yaa sũ-keelem yelle yẽ n tar sũ-keelmã yaa a reng n zãmsa ne wed zaa la woto ne n bãnge n wa lom montɛɛrã n bãnge rad masã yẽ meng bãmba n dɩkd montɛ wã n kõt yẽnda tɩ yẽ yɩgd tɩ bãmba meng yɛs n ween nu-poaka. Sẽn leb n na n le paas beene, fo ka tʋd biigã n yit wa. Tõnd sẽn fãa sẽn zĩ kaanẽ wã, tõnd ka ba bee wala tõnd sẽn sõsd woto tɩ b sãn na n sʋg nakam fãa, a biis sẽn be zĩig la ninga, fo ka mi biis sẽn be zĩig la ning wa. Tɩ n taga t'a be zak n bʋg basa zak n la. Wa sãn tõe n yi meng tɩ rigda lokolle, tɩ yãmb sɩd naga tab yi beoog n yi tɩ biga sɩd rigda lokol wa. Maa fo sãn tõe n yi n basa tɩ fo sog tɩ fo ka rɩ yãmb ka rɩ karem dũnda la tɩ d bãmb kẽeda 10 heures wa, ka wakat piig wa, tɩ yãmb ma ne ba zom n loog wa, t'a yi n yõgen n loog wa, n wa tʋg n tãag ne zaabr wa. Wa sãn be be me tɩ fo ra Sirius wala montere n kõ biiga, fo sẽn da n kõ biigã masã wã, biigã me n wa n tʋg n tara montɛɛrã to yegda tɩ ka fo sẽn da soabã n kõ wa, tɩ be sẽn yaa sẽn zu ligdi ba wa ligd menga n tʋg n da wa. La montɛr kãng ka wat zak n wa ye, n boond tɩ FX maa winɛɛrã, yẽ sẽn sakd yɩkrẽ n tar pãnga, biigã meng tõe n zoɛ ba wa ligd n da. La montɛr kãng ka wat zak n wa ye, yaa fo sẽn da weesda ning n kõ wã la a zobd n wat zak n wa. Tɩ kẽnd ya lik ba tãma. N pa kup rẽm. Lik ba tãma wã yaa kamba yaa ka tõe n gũs wa n gũsba wa fo sẽn doglge kaam ne bũmb bugme na gũsd botoonẽ wa, fo yika yibeoogã n loog wa ka woto ne sɩda fo sãn doogã bala tʋʋmã ka yɛka taab gill ye. Sã n ya wa yaa karen-sa tʋm-tʋmdba tara wakat ning tɩ fo tõe n lɛg n wa yiri wa tʋʋm sigb sasa wa, la neb n be beene tɩ tʋʋma b sãn wat ninsala meng pʋʋsda wala sãafã meng kɛɛng wa, b sãn wat n na n wa zakẽ ne tɩ taa wala yoog wakata nii wa. Gesiya gee tɩ masã naana goama ya ne yãmb sẽn wilg tɩ a yãmb pʋʋga koɛ. Yaa tɩ bãmb me ned fãa ne a togsg. Ya woto. Bõe yĩng la masem yeel wotone wã, wilgame tɩ wala biiya sã yaa fo n tõog so-biigã sa, a ka tar modɛl la sẽn na n wa ka a zaam wã, tɩ yẽ sẽn ya biid fo ya baood fo ka mi yẽ yaa bũmb yaa roagd mengã tʋgd n bãnga rɩ a kambã pʋgẽ pipi bɩ ka tõe ned ka tõe n yɩgd motɛ n ka paam sẽn pʋgre d da belg taabe. Tõnd fãa rogame n yɩ kamba d sẽn wa n na n zãms wiidi wã, d paama a mark rãmba tɩ yaa no-dãando fo rog biiya tɩ fo ka yi ne t'a tɩ lʋɩ, fo ka yã ekɔl n ta tɩ lʋɩ, t'a wa wa ne sẽn pʋgre tɩ fo sok rũnnã t'a yeta tɩ yaa ned n kʋrs yẽ bɩ t'a le wa ne mem sʋʋsã, fo ka na n yaa n bʋg biigã tɩ bãng yaa bõe n maan tɩ raab fãa yaa sẽn pagã la kẽngã ekɔl wã tɩ bao n bãnge fo sã n ka sokrẽ n yãan wa yaa dela masem yet tɩ ba rãmbã yaa pipi minim dãmba mi tɩ mam biiga yɩgdem bala biiga talla yɛl n wa zakã pʋgd fo mi hakɩka tɩ yel-kãngã a pa zaalem ye. Donc a ka zaalmã fo tõe n gom yaa mam zoa n dɩk maam yaa n tɩ lʋɩ bao zaoã wɛ, fo sã n ka bao zaoã fo ka tõe n yetɩ no maam zĩ wã fo yaa pipi mita n mi tɩ mam biiga a yɩgda ne montɛɛre tɩ bõe sagsã pʋsẽ yaa fo ka be yembre wɛ, nebã meng gomdame wa bii sẽn na n sɩng yɩgb yaa saka pʋgã gomdame. Ned nan pa neb sẽn gom la pa tat rogdã meng vãag. Non, sã n rɩ wã ka ta kaoore, ka ta kaoora yaa wũnfgã toore. Tõnd meng zĩndame n maan réunion, tõnd saka kambã sẽn be be n yɩgda, b ka tõe n yɩg tɩ b ka sɩng sagsẽ wã wa, bala b ka tar zĩigã tõnd tõe n tɩg n bɩɩmde b vɩ yãmb sagsẽ wã ne yãmba, b sẽn maan na nebã fãa neeme tɩ b maanne tɩ b gomda barãmbã meng zĩim nina meng na zĩig wẽeda nug-paka, bala yẽ ratame tɩ yẽ biigã wa lebg yɩgd gãn-rao wala neb nins n yɩgd Burkina Faso ka n paam prix bɛd-bɛda, yaa yẽ la yẽ sũurã ne noog wa, a ka mi tɩ biigã nan ka tare tagsg ninga a sẽn na n yɩg n kẽng taoore, yaa yẽ sãn paam 6 mètre wala a sãn paam gudrã wã zugu bɩ a yɩk bala tɩ sẽn yã bɩ. Monsieur nana goma kaane wala rogdba ned fãa yik yibeoog n tudba wa bo fo na n maana wãna n bãng sẽn be poorẽ hal n tol n dɩk makr ne tõnd sẽn zĩika wã naaba yãmb na n maana wãn n bãng sẽn be soolmẽ. Non, b yeelame tɩ fo sã n wa kãadem pa kẽer tɩ m data kãadem ye, kãadem kẽedame tɩ m taa kãadem ninsaal sã n seka na n dogame n tar biiga rẽ la fo bãng tɩ fo paama tʋʋmde sẽn na tʋʋma taabã pʋgẽ yɩ n kẽnga maan wat ka wa yaa mam basa kam zakẽ wɛ, mam sãn kuili mam togd n tɩg n paama b ma rãmbã nandem n sok masem lo wa bõe n yõd maan wa, la maan t'a kẽne n yak m liisg wala n lʋɩ kũurgame yaa ka bao n bãng kambã bee room be b ka be roog yaa yẽ fo tõe n yɩ wa mise naana sẽn yeela wa ka rɩ fo sãn so zaka zak soab pipi a sẽn yi n kẽng wa a togd n pʋʋ n bãng zaka rãmbã a na n be a na ka be la mam sẽn loog wã a zagl yõd n maana wãna yẽ me yaa tɩ b tɩɩm n beẽ wa la fo sã n pa sokdẽ. Donc mam le yeelame me pipi ned sã n wa seka yik n tɩg n bii tar wa yʋʋm 13 bɩ 14 tɩ f yik n na n tɩg n da wɩ neerã n kõ. Zoe wẽnnaam yaa yɛl fo rata kẽne wees sẽn tar vitesse a nu bɩ a yoobe tɩ fo mobila yaa n yɛs ne vitesse a naase fooma ba wa fo mobila yaa vitesse a naase fo ra vitesse a yoob n kõ biiga tɩ n wa yetɩ fo ka responsable weel fo ka mi tiiri yẽ yaa yembre yiib n sab yaa tõnd tagsdame tɩ Burkina Faso sẽn dig rũnã rũnã wã yaa a rata a nin-buiida a rata a kom-dogsã a rata neb nins sẽn na n ket tɩ Burkina Faso kẽng taoora bis rãmbã beeme wɛ fo tõe n tɩ n abonné yaa tɩ bi rabd ne bis wɛ tɩ yẽ tɩ fo tõe n contrôle wɛ bia sãn yi école le bisa sãn tɩ sika t'a marika wã yãmb miime t'a zagl a tʋʋm-taa la zagla. Dɩ la kelg taab goam naama yãmb pa. Ah, non, tõnd kelgda taab yaa. Ning yagda b meng t'a ba meng ka weesme. Oui, la wẽn-kat kãng yaa a yɩ wãn n bãnge yãmb zoe n wʋmame tɩ ned yɩ wãn n ka tɩr paga n wa tɩr biiga yãmb me maan sugr wɛ n ka pag n wa tɩr kamba a yã biiga yɛ yãmb mi tɩ bii ka raad la. Ka weego. B tẽe nin-buiida koe zuga la d wa tɩ tõnd sʋkdame n get tẽere yĩnga sẽn yegdb ne wiidi wã kom-biibã sẽn tɩ yɩɩda n yegdb ne wiida tɩ pa tũud soaya yãmb tagsgo bɩ tõe n wa yegda ne wees woto n t'a rogdbã pa mi sʋkrã la woto monsieur Nana y kelga naab n wogde y laad n yɩlemdame tõe tɩ tara n dat n yɛɛlb bãmb pʋgã yaa mos maneb kibar yaa tɩ noa yeelame yaa tɩ yẽ gella pʋgẽ la yẽ kɩɩsda sãn ka ne yẽ biigã pʋgẽ yẽ ka kɩɩsd beene ra yete tɩ n wãna bãmb sẽn yet tɩ b rengd n zãmsa yɛgbã saka pʋgẽ wã m sãn dɩke wala zaadẽ wã sɩa wa sẽnega sagra ning sẽn be be tɩ yaa na paam bũmb la to-yiibẽ la kal-gõnne kambã wat n zãmsda yɛg be be yaa sɩda la ka mik tɩ yaa saka pʋgẽ tɩ yaa neb n vɩ be ye zaadẽ wã yaa zone commerciale ned ka vɩ beene dãn vɩʋʋd ninga sẽn be beene yaa so vɩʋʋd n diga yaa beene la b zãmsda fo ma biigã ba wã fo ka wat beene ye biiga ragda ka pɩɩgd beene ye yaa neb nins sẽn nong b yɩgbã n yãa bãmb beene n tʋg n yɛsẽ n wẽed bãmb nu-paka bãmb me sẽn get tɩ tʋʋmdã zemsame la a noom ne bãmb tɩ bãmb wẽnd nu-pakã ned ka be be sẽn na n tʋgd n wɩdg biigã baaba tɩ yaa woto yaa woto yaa woto yaa wotone sẽn leb n le paasdẽ tõnd sẽn dag yel polisã sã n yõgba ra le ree wiidi wã tɩ b ka yõg b mengã la b wa tɩ tõnd na n wilga b mengã sẽn be zags la niibã wã yaa sẽn na n yeelẽ tɩ b bas b ragdbã meng. B sẽn wa yɩgdã bala polisã mi wa beene sãada ninga. Voilà, tõnd yeelame tɩ ree widi wa reegda yaa sõma la yãmb sã n dee wiidi wã wa tɩ tõnd na n wilga yãmb nim-nib sẽn yɛgdbã yãmb na n bʋʋg b la b barãmbã zags n meng n yõge sẽn na n yeelẽ tɩ b barãmbã sẽn ka tar kibare tɩ bãmb sẽn kõ kambã wiidi wã kambã tʋmda tʋʋm kãngaane wã basa rɩkda wiidi wã n tʋm wotone wã yaa sabab tɩ b bãnge tɩ fo sẽn da weesã n kõ biigã yaa tʋʋm kãnga la biigã tʋg n dɩke n tʋmne masã wã ka sẽn yaa ba sẽn ka sẽn yɩ ne yɩgba rũndã d vɩɩmã sẽn yaa to-to la ninga wã sõor pʋka kaad yoogã rɩ tɩ ma wã tudame ba wã me la sẽn yik n tʋg n kell n tʋ zu-lukrẽ wã n kell n tʋg n sãag n loogẽ sokame yaa yãmb basa kama ne ãnna masã wã bɩ na n yɩ na wãn wa tʋg n tʋm tʋʋm la ning beene tɩ fo maa ragdã mi ka mi wa ba bãmb sẽn gom tɩ yɩg n paoolga yaa beene zakã gũusgã sẽn ket n yaa to-to la ninga kam n be n ka gẽ ro-bedẽ wã ne baba rãmb ye me yaa rod kelsa bal n kõ bãmb tɩ b be. Ra le tɩ biigã sã n tʋg n yɩg n zãmsa yɩgbã t'a pʋglgã sã n zemse fo ma ba wa fo ka tar dar baraar a yembre n na n bãnge tɩ yaa yɩgb la biigã tʋg n yɩge tɩ a paam sãn pʋgd beene ye mam yaa zaad wã tɩ mam yag n meng yɩg tadadadadadadadada a sẽn wa n na n tĩmsa mikame tɩ yaa mam taoora t'a yetɩ a m yaaba mam yag meng koe tɩ mam zabd ne yɛla t'a yetɩ m yaaba ayo yãmb me yẽ yãmb tʋʋm neerã bala yaa n pʋɩ zab kãngã bala n na n pʋʋsẽ la a ma wã tʋʋma lame t'a tʋg n kis bũmb a yaab yiri t'a lɛɛbã sã n paam sẽn yaa 135 ans tɩ yẽ me wa zaadẽ wã n na n wa paame n maane pʋgẽ be mengã yaa wẽnda yak kʋdsã be. Yaa yɩg zãmsdbã be a tõd n yɩga beene mengme t'a lʋɩta sɛga nambe. Tɩ yaa lokola la yĩ yiri ka woto ne sɩda n wat n luta a sɛɛ rãmbe bɩ yaa tog fo woto tɩ fo nan be zĩ-zãrgẽ la fo wa n taame tɩ b yet tɩ tʋg n wobame ka woto ne sɩda. Fo sẽn baooda yaa laafɩ wã mosã wã. Fo sãn na n leb n le yel biiga nan tɩ fo wa tʋg n wilgi fo sẽn lʋɩ zĩigrã ninga wã a boto a na n yɩ toogo rale. Tõnd menga no-kẽnda sẽn yet tʋ-tʋ la ninga ned bao n kõt noorã kɩtame tɩ wala fo tõe n tara zak. Pa tõe n ning rogdbã taal zĩ-kãngã zãa. Ayo, wala fo tõe n tara zak tɩ montã wã t'a tãab bɩ a naase fo wa n taame wala tõe n yaa wala vʋʋsem daare sib rɩɩmã hato tɩ biiga yit ne a wes wa tɩ fo soka n ges a rigda yɛɛne wã tɩ d rigd na n tʋg n deega a korem sebr ne a zoa maa rigdame n na n tʋg n maan wotone wa mi ka sẽn yi wa me yaa yɩgbo la a rigda la kama me ka yɩgdb sagsẽ yãmb sã n ges wala rõmp waga 2000 la rõmp n de matɩɩra kam n yit pĩisẽ kam n yit sõm gãande n wat n yɩgd bɛ wa. Zãa fas. Sẽn maana karem meng beene wã sẽn yɩka n kɩ maan karem beene wã yaa pĩisẽ la yĩng wa rĩnga fo tõe n be pĩisẽ yaa tɩ bɩ yitã na n deega a koreng sebr ka ma a na n yẽ a zoaya la a waya mi ka tʋg n be hal ka sẽneg n yɩgd yaa fo na n maana wãna n bãng rẽnda na n yɩ toog. N pʋʋsa yãmb barka mi sẽn. Pa me na n pʋʋs la n pʋʋs yãmb me la d kẽng tɩ sẽn be masĩndame wã d na n pʋʋsa bãmb sõmbo nuus bõn-kũng n pʋʋsa Mikael yãmb weoogo Amadu Wedraoogo bãmba fãa sõng tõnda b wilgame tɩ koees n zoe n wa wat zapa zugu bɩ d yã kẽerẽ n kelg la d waabo. Pʋʋsɩ la bar kʋsgo ne sõsg ninga yãmb sẽn n sɩnga sã n yaa ne kambã sẽn yɩgde wiidẽ wã wɛɛngẽ tõnd me na n bõs n kõd yãmb tagsgo tɩ yaa sɩda bõn tõnd yãta nasaar dãmbã sã n yɩgd ne maan neb kursa ne wiidẽ wã la yaa b rengdame b form yaoog n wa sɩng tʋʋm wa wala woto me kambã sẽn ne formna yaa bõn-sõngo sã yaa ne mam kõt tɩ yaa bõn-sõngo la a tara zĩig kɔa ka wẽnd yaa tẽngã pʋgẽ la b na n wa be be n yɩg ne moteersa la bũmba fãa gilla no la sã n yaa wẽnd b sẽn mi kẽng n na n ma tãng n togd n yɩgd n maane wã mam tẽedame tɩ yaa formation la b segd n me conseil ya kambã tɩ b me sãn na n maane bɩ b protégd b mengã en cas d'accident bɩ b tõog n yi kɔa wala sinon mam ka ne t'a a yaa bõn-wẽng kɔa non mam ka ne a wẽngã zĩig wala parce que woto me yaa na maan n kɩ tɩ tõnd tẽngã me sport a kote kẽngd n taoore la mi wa be tẽngã pʋgẽ n yɩgda yẽnna wã le mam gesda t'a ka wa kɔa police municipal dãmbã segd n ges n tʋma b tʋʋma tɩ b sã wa yã kambã sẽn be tẽngã pʋgẽ n yɩgd ne moteersa b yɩlg bala sã yaa formation wã zĩig vraiment c'est une bonne idée, voilà, inchallah. Sinon tõnd be Guinée équatoriale n kõt yãmb zabr pʋʋsg kɔa. Zabre tõnd sũur noomã ne yãmb hal wʋsgo tõnd me bee ka ne ya prɛn na n rɩ yãmba Savan TV sidb zĩrẽ yeelame tɩ kambã sẽn yɛgd ne moẽntã wɛɛngẽ la m dat n bãng n yɛsame b saamdãmbã wa b mi tiir bɩ pa mi tiire la mam me yam yãkr saamdãmbã pa mi tiire la pa segde moẽntã sa tar n yɛgda pa segde wala b sãn tõe n arɛtɩ bɩ pa arɛtɩ ba. N pʋʋsa sõsdbã fãa Savan Media tʋm-tʋmdbã fãa rʋʋgã pʋgẽ tʋm-tʋmdbã fãa la kelgdbã tõnd pʋʋsda yãmb fãa tɩ tõnd na n kõ yãmb audio kãngã sud ouest gawa soolmẽ sã n kẽ ne wa weed wa yɛgbã wɛɛngẽ mam yam tagsgo m yetame tɩ barãmbã pa mi tiire barãmbã pa mi tiire sõor wa menga sẽn yɛgd weede fo sã n na n yãase kẽer me n mi n dab meng we sõd meng ligd n tɩ ra nams sõd meng ligd n tɩ ra leb be n yɛgda donc wakat kãnga nina meng pa vɩ ne a ba ye a med n barãmbã pa mi tiire koay-koɛɛga mam na yiisa barãmba zu-loɛɛg la sẽn kẽed wa n yɛgd weed wã ned sã n wa tɩ yɛgd ne weefo n sɛka yaa bi-bɩɩg n taa n kõ tɩ weef yeke yẽ pa yetɩ d saglgẽ yaa b basa t'a yɛg bala bũmb ning sẽn na n wa saglã wã be be lame pagd n biig n na n le sagle parce que a sɛka a menga ned sã n tõe n yik ne weefo a sɛka a menga bas yã koay-koay bala a sã n wat n bɩ fo lak bũmb ning sẽn na n sãam bala la f basa ra bao n na n yãas n ges a menga. Yʋra la jama'are ka rẽ yãmb koe zugã zaabrã sã n ne sɩda n yɛgdbã yẽ kam ninsã n yɛgdba nina mengã yiime tɩ zãma yɛgba yɛngã t'a baaba bɛɛmã ka mi tiire. Donc b sã n gom meng tɩ fo biiga be yẽng n yegda, fo menga na n yeelame tɩ pa sɩd ye, bala fo zĩ yãnd ye, fo ka mi tɩ me we a tẽ n zoma we fãa n yek meng ye. Donc rẽ wã yĩnga b yitame n zãmsd yẽnga ne taaba, ka wa zakẽ bɩ yiri bɩ sagr pʋg la a zãmsda, a sãn na n zãmsa be bala fo na n bãngame wa. Donc yaa rẽ so t'a yit n kẽngd zĩiga to n ka pẽe zakã n zãmsd ne kamba taaba. A rẽ mi so tɩ yãmb wʋme ada zagl biiga yegdame, a zao we fẽn yegda. Donc fo menga sãn ka mi tɩ yɩ yaa bõn wa, a relem la yetɩ m me kõm tagsgo. Pʋʋsã yãmb ne sogd n taasã fãa tẽmã a sã ne gom-zug kãngã, ya gom-zug ya bũmb sẽn be be a ya sɩda wiid ya kõm pʋʋsd ne tõnd kao pʋʋsd ne wiid ya la ya y bãng tɩ neda pa tara biigu, pa rogda biiga t'a tar yell sẽn maan dɩnga t'a pa mi tẽere, a sẽn na n põdga a biigã na n põdgame ka ye, wiid yaa me koambã n maan ne yĩngã fãa b rogdbã me tẽere, yaa b lagem taab bale ne saglsɛ la wʋm-sõngo tɩ koambã maan dɩnga fãa b rogdbã me tẽere. Rogd ning menga yɩl n t'a yaag noor n gom ne a biiga woto mengẽ tɩ paam me biigã me fo biig na n sãd y beoog, sãd n pa pʋʋs fo beoog meng la a yi tɩ fo get zakr fo meng mim t'a yi tɩngẽ pa tʋʋm sõng la a yi tɩngã n tʋʋm tɩ a koambã maand woto b rogdbã me tẽere, me tẽere, me tẽere. Barka m yʋʋra la a saoodgo zakra a yit gʋbra raoogo bõna tɩ raoogo m yita gʋbra. Barkat pʋʋsd sã n biisd pʋʋsb la sõmbo haya a na n basa koeesã fãa bɩ modg tɩ yɩ koɛ-koɛ bala la a leke wa koe zugã pʋgẽ sẽn sok n dat bũmb ninga wã rẽ yĩnga biiga tõe n yegda ne weefo t'a rogd pa mi n sɩda kẽnd bal n be lig pʋgẽ tãm pa mi tɩ wãam tʋʋmne sokrã la wotone d pʋʋsa neb nins n lekba naaba koɛɛgã yãmb n da tara yele b n kelg n paasame y ket n yasa sẽn yas wã bala. N beebe bala mam sẽn be be wa yaa sekre la m na n kell n bẽd n kõ baab rãmb nins b sẽn neb nins b sẽn yeelame tɩ ad barãmbã ka mi wã, fo sãn wa yẽnd fo bii weefo tɩ weesã poorẽ lebg sãam bõe gagda bu bãng tɩ bia yegdame, a sẽn ya wees ninga fãa gagda bu sã wã ka be poorẽ wã tɩ yaa hõn fo ra bao n sok nede bãng fo bia yekdame pipi sẽn yekda bũn-yooka tãada tẽnga tɩ gũudã wã yãkd yẽ tɩ yẽ sɛ fo na wa mika wesã ka tar feeruu poorẽ wã feeruu ka be tɩ bao kʋɩds wa debgdɛ dãmb na t'a yopoe n kell n yẽd fõ yaoolengã be yaa bũmb sẽn wilg tɩ yaa bʋ mam sãn get tɩ b miime wã fo menga ka tõe n sak n yãk ligd n na n ta wa tus koabg yaa n da wɛɛng wa mik t'a ka tar feeruu yaa ka tar gagda bu yaa tɩ f ka baood na n bãnga paa yɛ wa fo n yal n so biiã mise naana goma gom ka tɩ m dat n leok b gomdã bãmb yeelame tɩ bia maana wa ro-bõolg tɩ kambã gãbe tõe yik loode yãmb ne Wẽnnaam tɩ fo na n dogsã bii tɩ bia be ekɔl n na zems ekɔl biiya tɩ bia tɩ n yik n kẽng ekɔlle n ka pʋʋs foomã ba wa tɩ fo sak yã wã t'a be roogã yit n loode bãmb ma jame fo zak n wãs nifẽ wa ekɔl wã b yaa n yeelame tɩ yaa tɩla tɩ kam bia sãn ta bɩ pʋʋs karen-saambã n maana nus woto n pʋʋse tɩ fo wa so biiya t'a sãn yik beoogo yaa rɩ yaa rɩɩb ligdi la a rɩka wʋn t'a r n looge n ka pʋʋd fo ye yẽmem tɩ yaa erɛɛr wa. Donc yaa tɩla ne tõnd tɩ tõnd yɛls ne wubrã wubrã la wubrã yɩ tɩrga la ka wubr bala n doga bii bala n basa t'a rɛɛd wa bon sãn yeele zorg rãmbã na n zabame la bãng tɩ mam yaa zorg biiya rɛɛd wa poan na kaam bale non yẽ ka boond tɩ bii wa yẽ ka na n moona b kam wã wa yẽ yaa bii fo me roga la n bala t'a a bee bala. Yãmb tagsdame tɩ nodre sã n pa nod bedre pa tõe n solge non biiga pa tõe n mosã yeelame yaa tõnd mos yeelame tɩ bũmb sã n wa yɩ tʋkre bɩ voa tõnd mi tõnd kambã bãase tõnd da wa rɩɩm ne kambã bãas tɩ kambã bãas na n dɩ tõndo yãmb le bãng yã tɩ maam ye tɩ barãmbã mii sõama la ka solgrã bãngẽ tɩ tõnd kambã tara b droa rãmbã tɩ droa rãmbã namsd doagdbã menga tɩ nina meng zoet b na n wa leok tɩ b wa boola justice wã t'a ne la zĩnda yaa yẽla wãm dat yãmb bãng tɩ yaa yell n be tẽngrã d'abord sãn ka tõnd mengã lebg ne tʋme n ne goos ne tõnd goos neerã tɩ b ges tõnd kambã droa rãmba b na n wʋʋga bʋg n bas bʋgo tɩ tõnd paam n sɩbg tɩ yɩ burkĩmba wa sẽn zoe zãadb tẽngã rũnã wã bala neb n zãad tẽngã yaa burkĩn dãmba neb n zãad tẽngã tɩ tõnd fãa paame n bẽd bãmb dãmbã loorem n kẽnda tɩ b yaal n kõ bãmba dãmbã droa n yet tɩ ka wẽeda ka gãlgd kom ka tʋʋsda yaa basda la n basa kell woto bala sãn dɩ a yɩ bala saagd ne zamaana bala tɩ wẽn-kat kãngã sẽn maan yel-wẽnd ninga yãmb pa gomne tõnd gomna montɛ wa goama ges kambã sẽn tara yembr masã. B yekda taaba n kõ taab audio rãmba ne video rãmba n yek taab n pãm wã pabd fo ninga fãa golem wa põent wa fɛɛd de wɩte. Bon, est ce que ne tõe n tɩ paba tõe n wa yiri la fo yaa n ka gʋlsa bõgsẽ wã ye, fo ka ninga zĩiba ye t'a wa n yor wa b nega kuilu tɩ fo yet fo ka mi da belg taabe barãmbã mi sõama masã wã solution wã na n bõe yẽla tʋgd n yẽ. B datame tɩ bãmb bãnga yaa wala mam zĩ wã mam zĩ wã mam bɩ yel-kãngã pʋgẽ zabre mam leb n le pẽene kambã wʋsgo. Zabr ne koambã sẽn yegd wiidi wa tɩ pa. N pẽene b wʋsgo ba sãn ka yɩ ne zabrã pʋgẽ me mam yaa ned sẽn pẽne kambã wʋsgo. Donc b sãn tar manesem ning beene wã mam miime bãmb sẽn yetɩ wesa wala a poor n gagd bu wã wa tar sẽn tẽngã yãmb sãn mik yaa sẽn na zãmsdba rũnnã n yɩkd meng tɩ gagd bu wã tɩ boko scooter meng yãmb sẽn ne bũmb wotone wã kambã sãn dɩka menga n na n tʋmda yãmb sãn zĩ wala y manda yãmb yẽ bed kẽenge masã wã bũmb la ninga sẽn be be wala saaba masem yetɩ b yõgenegame biiga sã n yeel fo papa wala yẽ wesg kãngã la mam dat n maane yẽ fo tara n zoe n miim tɩ biigã tɩ ta t'a yel n beene tɩ ta no-kẽnd ning sẽn na n dɩke tɩ b zãmsd biigã ha t'a wa tʋg n tãage b sãn na n ninga zĩig n ninga wala yãmb sã yẽ wala motocross rãmbã yaa yɩgb montɛ wa fo sã wa na n tʋg n tɩka yaa biig n paam ligd n tʋg n daa wo yaa fo n daa n na n kõ biiga wo fo menga miime tɩ biiga meng n yãka yam n dat yẽ wesr kãnga tɩ fo na n kõ fo na n da wesã n kõ bãmb sã n gomda a soabã yaa gom tɩ d gomda sãn ka ne yãmb miime d koe zugã gom zugã sẽn be wã rãndame tɩ tõnd bãng tɩ gom zugã yaa rĩnga bɩ tõe n yɩgdame t'a baka mi tiire ka bɩ sõm n yɩgame t'a baka mi tiire. Bii tõe n yɛgda ne weefo a rogdbã pa mi. Bala tõnd sãn ka lɛɛg n yaas gomna sẽn sõmba yaa toore moos maana b kibare fo sãn ka tõe n wã segda f maanda a wã n tõe ka n da sõm n yɩ wala tõnd sẽn gomda ye yaa sẽn be wã masã wã la tõnd sẽn gomda la tõnd sẽn sokda bala kẽ tɩ yaa sãn bala n sabsd b rogdbã miime. Tɩ mam yeele sãn ka gom zugã sẽn ya woto sãn dag n na n yɛdg n yẽelame tɩ rĩnga est ce que tʋʋm zʋgd sãn da tõem tɩ bii wa tara t'a rogd ka mi tiiri yãmb mikame tɩ gomdame n yɛdgame sãn ka ne bãmb sẽn yeta sãn ka yɩ ne yɩgba menga mam yẽ ned biiga t'a bi pugda meng yũud dorge t'a yeel maam yaa tɩ wẽnd sõnga yẽnd yaa bala yẽ kom dublame n ka yũud sigaare aye yẽ kom wẽnd sõnga yẽnda sigaarã meng la yẽ ka bas n ka yũuda t'a bi pugl menga yoog n yʋʋd dorge bõ gom-kãngã wa ned kaane rat n wilge masã kamba wotone wã bãmb sẽn yetã bɩ tõeme t'a kambã me bẽn t'a yʋʋm 65 wã n yaa wakat bi-bɛd wã sẽn boond tɩ étudiant ba wa bãmb ka kesd wotoor wa ka yʋʋma yopoe ka yʋʋm piiga zak toor menga kẽer be zak toor menga ned meng bʋd n ka vɩ ne a ragd n meng wa yẽ me tʋg n beene n bem wa tɩ mam yeele kambã yaa sɩda b rata gũusgo la fo ka tõe n yik yibeoogo n tʋg n bes duruu wã tɩ fo wakat fãa zala fo bee yɛ t'a yeta beeka fo maanda bõe tɩ fo le lebs bi-kãnga fo bee yɛ t'a yeta beeka fo maanda bõe fo ka tõe n gũus kambã n kãng ye a tõe n togsam menga sẽn ka be wã a tõe n togsame tɩ zĩigã ninga sẽn ka be wa rɩ me leb n le ka pẽ yamã wa zagã pʋgẽ wã wiidã sẽn tar tã bɛɛ naasã fo n wat n kẽedẽ wã bala sẽn ta tõnd yʋʋmã yẽ sõm n kẽ pĩnd wa d sãn pʋʋsd sãaf n sɛ ka woto ne sɩda tɩ sãn ka kẽna taab n be rẽndame tɩ sẽn wa n tʋg n sõm yɩ to-to lega wakat piiga rɩ tɩ d sõm n yaa n be zakẽ wakat piiga yaa fo tõe n wame tɩ kambã meng be zakã noore. Monsieur Mahama, d na n yɛl sabilf n leb n kɩla koɛɛsã taa WhatsApp zugu n baas la dɛool wã tɩ pak bãngã tɩ nebã tõoge n boole. Ne zabre pʋʋs la zabre saba n doogã gill fãa tʋm-tʋmdbã kɛpe pʋʋs la barka y sõs kãnga y vẽenemã kũuni n tõnd kom-biibã fãa yĩnga. Mam gomda ne yãmb pisla yaa sɩda a noorã rɩkre a yaa sõma tõnd kom-biibã zugu. Yaa sɩda a sã n tara zaka tɩ b yagd be la b zãmsd be n paad be, yẽ pa yelle b tõe n zãmsda bãngrã pʋgẽ be, la b sã n wa rat n dɩk sora n maan tʋʋm kãnga a pa segde dɩla b rɩk noore tɩ yel-kãngã tõog n paam tɩɩm. B sõngda tõnd la b fãagda d yõe pʋʋsɩ la bark wʋsgo. Merci beaucoup. N pʋʋsda savan kelgdbã fãa ne zaabre. Mam yʋʋr yaa Clément Konate n yɩgdb ne weefa. Mam da rat n na n yeela d'abord yaa ba rãmbã n tog n ges bala, yaa bãmb n daad wiidi wã n kõt kambã, bãmb n le ningd b essence. Fo kam fo biig ka tõe n maan woto tɩ fo ka mi tɩɩr ye, yaa y sagl kambã neere la y ra ra wiidi woto n kõb ye. Zĩis n be be tɩ neb tõe n maan wa sport buudu, b tog n kẽnga be n tɩ ges n maan to-to n fiib la b ra ning b menga danger la b ning nebã fãa danger. Mam koɛɛg la woto. Mam yʋʋra Wedraogo Abdina gid segre baam sobe me baam segre wala woto wa monta yige ba banda gomda sai ma mam ne sin bi saka pʋgẽ yik tɩ monta maan yaar biigo me pa gomd ke bada yuba wala ne ngwa ne yuba ne me fo gomne yana fãe fame anga yalam tɩ yẽnda tɩ paala tɩ yẽnda bon hay wa tɩ yẽnda pʋgẽ me fo wa tar fo nan gomne tɩ a soaba tʋʋr wʋmme n basr f lame ba f le menga yik kɩ menga mam tɩ yik bala n dar n la loore n pa kẽngd yaa gomne n pa kẽngde. Savan FM zaabr sɩoore la f beeme yak rãmba bʋma sã maam yaa ad kamba yelle ka tõe n bãnge biiga baa ka tõe n bãnge tɩ biiga sã n yi a yɩɩrame tɩ yaa la a basra sã na manga ka bas t'a yi wa la bii ninga me na n ligd wɛ sãn tʋm fo nifã da kẽne bilf tɩ t'a taoora yaool seng yiga ba ad b ka mi ye, a baarãmã ka mi rɛ, a baarãmã sã n mi n bala a pa sagd n baa tɩ b yɩgd montã wa a pa mi ye, sã n mi a pa na n sak n baa tɩ b yɩgne. Mam me yam tagsã la woto bala. Yãmb émission wã nafda tõnd wʋsgo le sã n ya wa yã wã mam sẽn dat n na n bõos sẽm leoke a zĩ kõngẽ biig ka tõe n wa sek n na wã tɩ n yɩgd ne montɛɛre t'a baaba ka mi n bõ yɩgd t'a baaba ka mi tɩ wã a tõe n sɩnga yɩgbã wa semen tɛkã t'a baaba ka mi la sã wa sek n yõsgd semen n dat na n sek n ta kiu a baaba ka tõe n ka bãnge, a ma ka tõe n ka bãnge, sakrãmb ka tõe n ka bãnge tɩ bõe yɩgb ka tõe n yɩge bũmb to sõ yĩngr ka tõe n dat n na n yɩk n ka tar pɩga n ka baas ne node nod n wat n wa zakẽ wã tɩ ba wã yãtẽ wã tɩ ma wã yãtẽ wã. Donc nan ka zaadẽ wã mengẽ bii ning tõe n zoa wesa woto bala tɩ yaa yɩgb meng bal la tʋʋmde. Donc le zĩ kõngo a baab rãmb miime yaa sẽn sɩngd bilbil ne n sɩ ris rãmbã krib tõnd dãmbã les mi wã kẽnd zaadẽ wã tɩ fo sãn ne boto la fo bas t'a wa kẽnd sɛk a wa yɩgd tɩ wesa sãamdẽ tɩ fo malgdẽ t'a yɩgd tɩ sãamd tɩ fo malgdẽ a ka tõe n ka wa kẽng zaadẽ wã. Donc zĩ-kãngã yaa a nebã meng miime, a nebã meng miime yaa lengrã ming ka yɩ pĩnda. Yʋʋra la a soode Amidu wallay n pẽgd lame wẽnd kõ tʋʋmdã pãnga yaa sɩda yãmb sokra en tout cas yaa sɩd yẽ ned ka tõe n wa mi weefã seka na n deemne tɩ zakã rãmb pa tar kibare tara kibare togsa lame t'a pa reega yẽ soa tɩ b pa gomda yẽ na yẽ n be sinon ka b ka mi wã miime wakata ra tɩɩmã n be yaa Wẽnna sõngdo Wẽnna wug n kõdo. Tõnd me zĩame kelgd rũndã kibara kõma yɩgd ne montɛɛ tɩ b rogd b mi tĩir bɩ b ka mi tĩiri kõma rogd b ka mi tĩir de kõma rogd b ka mi tĩire yãmb yẽ tʋg yã ne dĩng meng n tʋg n yaa yɩgd yɛɛra meng n tʋlg n yaa yẽnda mi yɩgbã n yɩɩda meng woto a pa tara toor montɛɛre sã n yi beene menga ned yãmb na ned n tʋgd n na n nak ne montɛɛr ban tara pãbd n pa get n pa yaa fãa a pa sõd ligd n daa ye rẽnd wã kõma saam nan pa mi montɛɛr yɩgbã tĩire b yɩ na n yik yibeoog tɩ papa m dɛbda école wa tɩ yãmb bao dɩ ligd bɩ a déjeuner ligd n kõ tɩ biiga reeg n yi n tʋg yakd zĩ-zẽng tɩ yãmb be zakẽ ou bien be raagẽ ou bien be sɛr-biis n zĩ tɩ bii bɩ école daa ning tɩ b tõog bool yãmb tɩ wakat tɩ biiga meng pɔgla meng gãe ka a ne yãmb école meng ne sẽn maan accident zĩ la ninga meng. Pa sẽn tõog n sɩb tɩ ned bãng we rẽnd wã sɛn maame saam dãmbã pa mi tĩir ye. En tout cas, presque les 90% la saam dãmbã ka mi kõmba montɛɛr yigba tĩir ye. Parce que ned meng biis sẽn kẽngd zĩig ning menga a tõog wẽnem tɩ sẽn bɩ dog tɛka menga pa ta beed n nande yãmb la ne kõmba la wala zẽema biis sãn tʋg n tɩ fo ne binsd biig yãmb be classe bɩ a zood yaa. Bon, kõma la n relation nãmbã ne taab mosã wa yẽ sã n tʋg maan tɩ yẽna sũ-keel n bala n yɩɩdb yaa bala la groupe taoor soab wa bãmb me yaa ligd la b tar la b sũyã pa keem n talg biig wã rẽnd wã me yetame tɩ sam nambã pa mi tĩir ye. Mam bɩ bobo mam la belem taasre wala mam bɩ bobo. Sambisi e barka d pʋʋsi lame haya woto ba la n sõngda kele kan kele ka tɩ tar yõodo me maama naana yãmb kelgame la a rame rat n lekame la tao tɩ leke d na wilga d sambisa tɩ bãngã pakame limorame na n yãa la tele wa zug masã yãmb tõe n boolame n kẽ sosgã pʋgã sẽn boola fãa be yɩ koɛɛ-koɛɛga togsa yʋʋre a sẽn bee zĩig ninga a tagsa koɛɛ-koɛɛga yãmb tagsgo rogdbã miim bɩ bo pa mi bɩ tõe n yegda ne wee fo t'a rogdbã miim bɩ bɩ tõe n yegdame tɩ rogdbã pa mi yãmb wen yɩ koɛɛ bala tɩ tar fãa ba yaa wʋsgd na paam n kelga nebã sẽn loeed goamã to-to la ninga wã la mam bãnga tɩ fa sãn pẽneg kambã pẽnegd meng tara yõodo tɩ mam sẽn zĩ wã kambã sẽn tar wa yam minim pʋgẽ beene sẽn na n tʋm neb roagdmã n paame n yɩgã me rẽnda yaa n gom tɩ kɩt n yaa yɩgba yellã bɩ yitame manega sʋd n ning wa ka woto la n ninga tɩ gɩrs tẽngr wa a sẽn paam yɩ yẽnga yaa t'a tʋg n pidg yẽnd wa sʋkame yaa rogda miir sẽn tʋg n be ne tɩ gɩrsa tɩ fo tʋg n yẽ wa rogda miir tɩ la bũmb zãng peerik rãmbã wa alo tɩ dɩk ned bãng alo alo bãmb loogame rãnd yɩgba mam yeela yãmba hal ba bɩg me rẽmba kamb n be be n tar n lebg entraîneur dãmba bãmb n lebg bãng yɩgba karen-saam dãmba la a ba meng ka tar n tɛɛre wilzal la baba sẽn zoa wã da yet tɩ sẽn ya sũ-kẽnem yella tɩ b sã n zãmsd ne widi wã wotoonẽ wã yẽ mi rẽnda yaa yẽ ãn tar widi wã sã n alo alo na n pʋʋsa nin-sõngã barka tõe tɩ na wa n zems wa masã wã koɛɛ yaa taamame wilgame na n paamame tɩ bãngã boot tɩ bãmb gʋsg koɛɛgã wala wilgame tɩ yaa masãm yeela yaa tõnd da solg taab sɩde yaa tõnd fãa zulaya kambã wubra yaa tõnd fãa zulaya d togs sɩda tɩ yella beene roagdba d togs kelgdbã mam masã b leokame tɩ b yeelame tɩ sãn wa yaa rasmã yopo wã roagda tõeme n ka me la sãn wa sek n ta ki wu a ka tõe n ka bãnge ba kelgdbã fãa ned fãa kõ non yaa mam kelgd n yel boto bala yẽ bee mam kote wã donc mam n pʋʋsda la bark wẽnnaam wʋgla yõor n kõma b yaa wʋsg n yel boto wẽnnaam kaoaba yaa sẽn na n yeele tɩ yãmb bãng tɩ kambã sã n wa sek n tar moteer bala a yikra wakat yik yen bala buudã miime rũndẽ wã yaa kambã ka neng ka le booda sẽn tõe n paam mote wã yɩgda ne mote la sẽn bõonegã sẽn zemsã yaa wed zara la b yɩgd wa nina tɩ yãmb be circulation wa ne a sãn kella n yɩk ne a woto ba tɩ ne ba targde wed zala bɩ sẽn ka yɩl yʋba yopo tɩ yãmb sã n yẽ sẽn na n tʋm ne wed zal la meng to-to la ninga yaa wed zal la a zãmsd be tɩ bɩ t'a yaoog n long masã n tʋg n palmde ne montɛ wã rũndã zamaana montɛ wã a sẽn wa n tʋg n paam n mi yɩgbã n sɛ wã yɩk tɩ montɛre la bãmba sẽn yaa masã wã bãmba tara montɛ wã tɩ yaa montɛ sõama tɩ bãmba rat masã tɩ b zãmsa bãmba yɩgba ma b sẽn maan tʋʋmd n nongdmã tɩ b rɩk wee sã n kõ yẽnda bãmb pa mi yɩgb ye la zagr sã n deem n wee sã n yɩgda kom sẽn yaa wa sẽn yaa mik yaa tõnd elema wã bala tõnd ya wudud tɩ yaa tõnd elema la wotone donc masã yaa mam n ket n yetẽ wã meng bala ka yaa sãn na zems rãmbã yopo menga la soab n meng tõe n lʋɩ n paam sẽn pʋgã be tɩ fo na n mi tɩɩre sãn wa lebg yɩg minimã rãmba tɩ sãn ka wa n tʋg n paama sãn pʋgde tɩ sãn pʋgdã menga sɩd yaa sãn pʋg kẽenga tɩ b yaoog b bood fo tɩ fo tʋg n ta tɩ yaa woto fo menga ka tol n tare kibar ye wogda ka tẽm sã n yike mili wã tɛka yãmb sãn dɩk zak sob n dãmba koabga n boodba wogd ka zak sob n dãmb koabga tɩ mili wã tɛka. Sẽn yi n kẽ n be b tʋʋm zĩigẽ, yãmb sã n boolba, yãmb migrame tɩ t'a pi wala wa gill fãa sẽn me biiga ka bõnes koe sẽn zẽk n ta yʋʋm pisi n dikdẽ sẽn me biiga sẽn be zĩiga ninga tɩ ka yɩ ne sẽn yeela ne yibeoogã sẽn yɩ tɩ yẽ rigda zĩiga ninga ka be wa. La yaa maam na n yel yãmb bala tɩ sã n yaa ne kambã zugd ning kambã sẽn tar b toor n zʋgdã, yãmb gom tɩ bii tõe n maana bũmb ned ka mi wã, yẽ ka naag ye. Tõnd gomda yɩgbã zugu, yɩgbã zugu yaa yaa makr la bãmb yaa makr non la bãmb lebg n dat n na ma sãn gom wise naana wã, bãmb lebg n dat n na ataka mam kɩl yẽmbã, yaa yẽ la mam sẽn na defendre m kɩl yẽmbã kɔa. Yaa sẽn na n yeele tɩ kambã sãn wa seka tara motɛɛre n kudgde zakã pʋga, yɩgbã ba wa yaa pɩ responsable. Non, mam menga bi yigrame tɩ mam mi wa, mam menga bi yigrame tɩ mam mi mam zĩ woto wã, mam yaoa bi yigrame tɩ rũndã rũndã wã menga a lebga a na n yɩgem ning sẽn be b sãabã n yɩgda tɩ mam le mi rɩme la wilgame. Non, wa an wa n sɩngã bala n bãngame wa, ka tɩ n sɩng meng tɩ ka bãng wa. Laafɩ bala, yãmb be émission wã pʋga. Laafɩ bala, kõ tagsg tɩ tõnd kelgdame. Voilà, an mam tagsgo am kẽedame tɩ rũndã tɩ a seka na n tʋmda tʋʋmde, am tagsdame tɩ yaa dẽnd n ka nin-bao la moasã wã a pẽenda ka maana, a ba wa tẽeme ka sẽn ta ka maane tɩ na n ka na biiga be na n seka na n yɩgda rũndã tɩ ba wa ka bãng wa t'a ka tẽeg biiga be wa ye tagme donc tõa na n yɩgda soe zug ka b nan ka yɩ yʋʋmã ning yʋʋmã wãna wãna. Donc bãmb maama tɩ paam wẽn yaa tɩ na tɩ me na n yike la est ce que bao me yã yĩnga pa rũnã yi wa tɩ la yɩgame wã, bao ka mi ye la bao me ye mi biiga n kẽnda biiga n leb n yɩga ne wee fãa baa bao rʋka yẽ ka keto a yao pa kẽndame wʋsg a neb na wa kʋm t'a baa bao mengã wʋʋme yãmb yã me tɩ bii ka be rũn-kãngã n na n tʋg n yi. Y bark kʋsg d na n pʋʋsb la bark tɩ neda tʋme paam zu-noog n kẽ tɩ minit rãmbã pa leb n waoogẽ. Yãmb yaa nin-sõngã sẽn bool n gomd sakr sẽn boola fãa bɩ wee sãn paam tɩ dɩk bɩ wee n gomba tɩ tõnd wʋmdame n yɩ koɛɛ-koɛɛga. Kella bɩ d paam bũmb. N da rat n lebg n wa bãmb gomdã zugu, bãmb yeelame tɩ wala kambã tõnd sẽn yi n tuda n tɩ tãa midi, tõnd ka tar b kibaare, tõnd ka ned baa ye ka tõe n lebg n wa yaa sɩda la fo sã n mikame tɩ a foola bia baaba. Allo, allo, tõnd kelgda yãmba y barka sẽn boola bɩ a boog tele wã bʋrgo n zẽka koɛɛga la wen gom tɩ tõnd wʋmdame d ket n lebda tao naaba. Fo sã n tig n sik f biigã n ka tõog n lebg n kẽng ekɔl wã wa bãmb sẽn yeel to-to wã la ka lebg n kul yiri, donc fo sɩd ka mi ye. La sã n wa yaa yɩgbã wɛɛngẽ bɩ bãng tɩ fo sã n wa tar kibare wala ma sãm yet tɩ ba wa mi tɩɩrã, fo sã n lebg n yãk f tʋʋmã noorã yiibu, fo na n bãnga fo biigã maan bũmb ninga tɩ sã n yɩgbã wɛɛngẽ ka tõnd tẽn ka bãng wa. Donc yaa tõnd mengã nigl d yɛla bala n wa yet yɛla wa roge n nar wa samsa. Wẽnnaam yãmb tɩ biiga tõe n yɩgdame yaa tɩ yãmb mengã nifã nan woto na ka maan kaseto ne biiga yɩkre maa wa tõnd sẽn zĩ wã sã yele ka ba sad n yɩgd ne wer-zaala ka woto ne sɩda wer-zaal yẽl sãn le n bul n kele ya bũmb wa sã ka ne tõnd zãma tõnd sẽn wa ya bõones yaa ka tõe n da wee sãn kõ fo yaa tɩ saka pʋga wẽnda wa yãmb menga ka wʋsg n tar weefa yaa tɩ fo wa tʋg n dɩk yĩn we-kãngã na n yɩk wa fo sã n yɩka ned sẽn nan ka ba fo roagda menga na n sɩbg fo nanan wa la rũndã wer-zãl ka be wer-zãl ka le ya bũmb wa ka woto ne sɩda. Rɩk n to sika yẽne la yãmb me yet nina menga a pa tara weefo la raabã me na n tɩ pidem bala yaa wa yaa nebã yaa solidaire quoi, sõngra taaba. Yaa bii ka tõe n yɩgd t'a ba ka mi tɩɩra yaa en fait mam sã n kelgd yaa mam da f yel tɩ wẽnda wab rãmbã ma rãmb yaa fa wʋsg koe wẽnda wab rãmbã ka vɩ ne kambã n mi ka maan tar zʋgem minem ninga ne yɛllã sẽn yaa to-to la ning tar bãng minem ninga tɩ n kʋʋ ne roagdmã sã tɩ biigã menga. Fo na b sã n yeel fo meng f na kẽese ka na sak yɩk ne ayo la yaa n soosde la sã n yoog n yi wala tõnd sak b pẽne zaara kama sã n tabd b wʋd-zaala n digd n na n tʋg n ges n tar montɛ wã sẽn yegda kama ba sãn kẽng ne wʋd-zaala beene me ka wa zora kama tʋgd n be be. Bãmb me makd n getẽ. Bãmb me makd n getẽ. Bilib woto. La ba hal ba beo tɩ yãmb sã n wa zaadẽ wã yẽ migrame tɩ yaa sẽn zems bãmb noorã n yes n getẽ wa yaa mam zagd yella mi n kɩt mam kẽng be na n tʋg n ges wa bii baaba ka be be n tõe n yẽ ma sã ka mes loodame tɩ yɩ lingri tɩ fo bãnge tɩ fo yẽ bii sẽn yaa nadr ne wed-zaal wa. Bãng masã wala mam biiya maam n soom n biiya tɩ mam mi n t'a ka tʋʋm tʋʋmdã tõe a tʋʋmdã tɛkã yaa ekɔl la t'a tõe n tar ligd n tõe n tɩg n luwa montɛɛre n tɩ yɩgla a le tɩ lebse wẽnkat kãngã reng n yaa dɩ fo meng wa bala wilgame tɩ pipi biiya na n kẽnga yɛla yib zugu a ka le karemdɛ a bee wagdem pʋgẽ bala paam ne ligd zĩiga tɩ ka maam kõta ye tɩ na y maam kõta soaba ad na kẽnd n lebsdẽ wa. Non, yaa neda n gom yaa. Oui, neda gomda yaa sɩda. Non, neda gomda yaa sɩd wa. Neda gomda yaa sɩd wa. Yẽ maam tika n wilg tɩ wẽnkat kãnga. Naaba. Sõsga meng lebda. Ok. Pa leb yɩl t'a wãne. Ayo, na n kʋ yãmb ned fãa na n paama koɛɛga. Naaba yãmb yeelame tɩ bõe d koe zugã zug rũnã koɛɛga tɩ d koe tɩ ta taaba. Koe zugã rũnnã masam dat n yeel bũmb ning mam yeelame yaa. Bii sã n wa sek n yɩgd ne montɛɛr yaa baaba mi tiiri a me tiirã võorme yaa t'a ka tar modɛl la paoongã pʋga sãn tõe n tɩg n sãam montɛɛre la a malg n wa lebs ye sã n yaal n sãame fo na n yãa kibarã kiba kãng la fo na n tik n bãnge tɩ mam biiya ka le yaa zaam biiya ye yiib n soaba yaa yãmb bãng tɩ kam ning meng sẽn yɩgdb ne montɛɛ wã menga b lebg n tara bãato tɩ bee teerã rɩkr pʋgẽ b bee dorgã rɩkr pʋgẽ b bee yũ-yood pʋgẽ tɩ yaa yẽ kõt b ninga kẽnkẽ tɩ b yɩgda wẽnkad kãngã fo meng na n deng n bãngame tɩ biiya meng n ka le foaad maama tɩ a yɛs ne maam tɩ mam gom t'a ka wʋmd wã yaa yell la be yel kãng la fo na n deng n tiki n vɛɛs n bãng yaa bõe n tara yẽ la fo na wa tɩ bãng t'a yɩgda ne weefo bala rɩɩ-rɩɩb n lebg sũ-kier neda ka tɩ tʋg ned t'a wa sũ-kier ned zaalma ka soa bãnga ka yulga tarma zolle. Monsieur Nana, yãmb koɛɛs na n baas n naag ne saglg la ne a gilba la yãmb n maan dɩ nif kaset ne tʋʋmdã yãmb n zabda zabre aya kelgd ka sõmbe tɩ bas n ka yɩ ne yɩgba bi-bii wa tʋg n bɩ sʋgd sẽn ka sõm ka na n manega bee tɩ b gomda yɩta t'a rogdb ka mi tiire yẽ yaa wa mam yeere yãmba mos yɩɩrame tɩ sã ka tõe n wã segd sẽn maan da n wã n tõe ka sõm n tɩ yaa boto ye la d masã n wa sẽn visa maan ninga wã yaa nin-bʋgo sẽn ket n yetẽ tɩ mam ket n be mam pipi koɛɛgẽ wã pipi wã yaa masã yaa la nebã yaoog n bãng yaa tɩ ned sẽn yɩgdba yaa ka fãa yaa ra-kãgb kam wã a bala pipi wã yaa b ra rɩka yɩgba yaa n kõ yaa tɩ yaa ra-kãgb kam yaa n yɩgd wa zikã tõnda reng n paam tudgr beene wã yaa sẽn wa n zɛɛmda masã wã la tõnd bãngre tɩ tõnd yẽ ned mengã nug ka tat n pʋʋs dãmba n zĩ tɩ bãmb mengã zãngd kam ning sẽn yɩgdbã wã tɩ yẽ mengã ka mi tɩ yẽ biiga be be n yɩgd wa bala yẽ mengã ka tar yẽ mengã sãn ka tar motɛɛr n zaoongã la a ka ra wed zaal n kõ biiga la tɩ yaa yãmb na n dɩk rigdbã la ad zɛk mirig marge n da motɛ bɛd n kõ kamba tɩ b sag n be be bala ne yɩgd n na n kõ neba masã wã yaa fo sãn gãda nuga la fo togd n mi wilga yaa sẽn yaa maama tɩ fo biiga meng yaa na n looga ka yaa a na n tɩɩmsa ka masã donc ringa wẽna yãmb sagl ne rogdbã yaa bõe rogba rũndã la yãmb sãn ne sẽn yaa to-to la ninga wã d kota wẽnnaam tɩ tõnd ma wɩ Mariam dag n mi n yeelame tɩ rogmã sã n lub fo bũmb ka tõe n yik foo dũni kãngã zugu ye la rogmã me sã n yik foo bũmb ka tõe n leb n le lub foo ye yaa d bãng tɩ biiga a yaa arzɛka n yaa arzɛk koɛɛnga zem tɩ fo yaa la kãagre tɩ fo ra tɩ fo sẽn bas bũmb na ning wã bɩ yẽme tõog n wa zã rẽnda zem tɩ fo ka yaa nuka tat n poor soaba wa tõnd sẽn zĩ sagr tɩ ka pit wã tõnd me ninga d yam wã tɩ inshallah wẽnd sak logd poore wẽnnaam na n barka tõnd kam niiba sẽn na n tõoge n kɩte tɩ tõnd me sẽn saa bũmb ning ka pidd wã bɩ bãmb me tõog n paame dãn kambã wubra zem tɩ yaa ra-kãagr biiga zem tɩ yaa nuka tat n poor biiga d yaa ne kambã wubra selle tɩ yaa yẽ bala la tõnd vɩɩmã yõodo sãn-biisi haya yãam la pa yɩ nana ye ned fãa paama bũmbu yẽ wã yẽd mi ya vẽenega tõnd yẽ sẽn me yaa tɩ montɛ wã yẽ yɛgba ya bũmb ya yĩn wɩsg tʋʋmde d mi yame tɩ neba. N dũni wã pʋgẽ meng n dɩka maan b nug tʋʋmd hal n dɩta yõod sõmbo Burkina Faso ka wagda kaane sẽn naana meng la n wilg tɩ sãaba zĩig n be be tɩ maneg n kib n tʋʋmda neere dẽn tõnd sẽn gom b rãmb dũnã wã yaa sẽn soob meng bala n yɛgd circulation wã pʋga la b min to leb zaad wã yãk zĩig sẽn yɛgd hal n fãood neba la b wat ne zu-loees n kõt b mensã tõnd tagsdame ned fãa sẽn kɩla ka wã sẽn yɩ koamba n tɩ tõk rogdbã ned fãa na rɩk bũmbu tɩ gũusg tõog n zĩnd beene dẽnd kẽer dɩka ra taala bala ning rogdbã tɩ pa tõe n pa mi kẽer me wilgame bala tɩ b tõe n pa mi ye dẽnd wẽnna ning ned fãa rog n bark n kõ wẽnna kɩ tɩ kɩl kãngã a yɩ bũmb na n nafe d zagsã pʋsẽ d vɩɩmã fãa pʋsẽ d na n pʋʋsa naabã tigr barka n pʋʋs monsieur Mahama Nana barka n pʋʋsa nuuf bõn-kũngu leb n pʋʋse neb nins fãa n zĩnd masin dãmb wã n sõng tõnd Amadou Ouedraogo la leb n pʋʋsa Mikael Yambeoogo bãmb n sõng tõnd Wẽnnaam sakr poore yĩndaare kius n wate pipi talato d lebd n paama taaba direct neng ne nenga ne koe zugã to.